Цу тоба тоба яларций, и керста катлуш ву жуна, о керстан доьдовш ду жуна, гӀаддовш ду жуна. Аша де дийне мел дела, Деле доьху, Деле кхойкху, Далла хьасталуш ду вай. ХӀун доьху вай? Таханлерчу дийнахь ваьш куьйгаш лаьцна, оцу Деле доӀа а дина, со санна волчун оцу куьйга вахьа ца диллича, оцу Делан Дала жоьжахати жоп ца ло цо олий, шайтӀа кийра яккха вайна. Хастам сиха вац и. Вай санна дахьара кечвелла а вац. Аша Деле дишдалц доӀанна цхьа киртиг яра. И вай къибла гӀарбе бахара. И вай къибла Деле Ӏалашбе бахара. Эвлаяаш эссан Ӏорт кхайкхара. ХӀолегӀехь ца хазанчу нах боху. Оцу жамзе тоӀайча, и эвлаяийн бахарш дӀахьийсина, и къибла Ӏалашбича, оцу къиблаца оцу гӀазотехь дакъа лоцуш хилар. Вай юьртахошна, шу бераш, сина, цаьрца бахарш кийсина лаьцна. Шу бераш, оцу керстанаш шоьта тӀебуьйлабелла, и кӀентий, 3 километр керахь болуш волчу гӀазкхи чохь, и шен кхайкха Деле воцу дела, шен кхайкха устаз воцу дела. Боху, боху. Вай вешан меттахь делахь, ша тӀеваийтина велахь, и керста ша волчохь Ӏа ца лаьаш, иштта кацвелла хьийзаш ву жуна. Ну, вай кхета деза, цхьана хӀуманах бусалба везий, керла верг воцург. Оцу керстано вай дайъача, вай Ӏалам хӀаллакдича, вай цӀенош дохийча, вай вежарий байча, тӀейоккхуш погонаш ю, хьалха ухкуш орденаш ю. Цунна бен яц нохчо хилчахьана шар вийнарг. И кхета деза вай, кхетарца верг муххале. Вовшашал хьалха боху дӀа а яьккхина, оцу Ӏалашоне а хьаьвсина, вовшах къинтӀера а девлла, де дийне мел дела, хӀара тобаш ца миш, динан ислам чӀагӀлуш, ламаз мархий чӀагӀлуш, доьзал иймане балош, тоба ца мийр ю вай, Дала мукъалахь. Цуьнца цхьаьна и керста, керста йолчу заманна, хӀо нана Нохчийчуьра, хӀо воккха хьажийна бешарна, и керста дӀагӀур ву Дала мукъалахь. Дала мукъалахь, шун дегӀарийций, шун доьзал майраллийций, и керста махках воккхур ву вай, тобаш ца ме, динан ислам чӀагӀло. Такбир! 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 АлхьамдулиллахӀи Раббил Ӏаламин! Далла бу хастам, вай бусалбанаш кхоллалла! Далла бу хастам, таханлерг делла, хӀара динан ислам делла, Дала вай харжарна. АлхьамдулиллахӀ! Маттан говза а вац. Адам зударий гӀовгӀаш ца те? Аз дукха там дац со сайниг санна. От Завгаевс аьллар ала лаьара со цхьа ши-кхо дош. Дудаев паччахьан Халид вахьа ладогӀа! шайн югӀур яц моьттуш хьажа болу, царна тешнабехкам бу, Дала ма ваьлла, Дала царна бийр бу. Кхин цара, ас Дала хӀун бахьана хӀоттийра шайн чохь вогӀур ю церан кхаба. Баду, Дудаев, Дудаев цӀе яьккхича леон, и дукха везан кийра ловза боху сан. Дера ваза дор боху. Сан боху лично. Цхьана а дех, дех, ши кепек, къайлаха тоьхна вехьа вуьйр ву, амма и веза а везаш вай лийр вац. Дала сан и бехке дийр дац. Суна веза, хӀунда аьлча Дала сайна везийтина дера веза суна и. Валлахь, биллахь, валлахь, биллахь, ца дихкира, ас чаран хош хила дехьа элира. Завгаев ага тихнах цу цӀилт, цӀилт, цӀилт. Барт йоцу бо. Валлахь, биллахь, ца тихкира жар Дудаев ага. Иштта жар Дудаев ага тихнах гант, гинт, барт. Гант, гинт, барт. Гант, гинт, барт. Боху тихнах Дудаев ага. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Шаьрит хьажа бохуш, и цхьа хӀума бен метте. Ца хезнарг а. Шуна чуьра диканиг ала хаьа дуьйна, хӀокху муххе ца ваьлла со хӀокхехь. Суна цхьа хӀума ала лаьара хӀокхехь. Вовшах ладугӀу, вовшийн дистхуьлуш, вовшашкара марзо велча, хӀума до я базар йо? Вовшашкара марзо йо. Бакъбайта. И Дела реза хила вайна массарна, Дела къинтӀера ваьлла вай. Бисмиллахир-рахманир-рахим аьлла, Нажи районехь. И Дудаевн кхаж тосучу хенахь, шиа округ дӀа а къевлина, хоржуьйтур вац, тосуьйтур бац аьлла. Оцу районехь волчу райисполкомо тоьхна решени дӀа а яхьийтина, тхан район кхаж тосур болуш дац аьлча, кхин шуна гасма хӀумма а йоцу, муьлхха кӀеззиг а ву, кхо-виъ стаг тӀе а вазина, Ӏалара а вахана, со тайпана Ӏаларо волу дела, и тхан Ӏалара нана юрт, тхан Ӏаларой схьабаьлла меттиг ю аьлла, эццахь болчара дийца а дийцина, 22 юрт тӀе а вазина, оцу Дудаевн кхаж тасийтина, и кхаж дӀабаьхьа а ваций. Эзар дийнахь дуьйна схьа цхьа а хийцина болуш таханлера ден схьаюхург ду тхо, тхайн боху схьа а лаьцна. Массо а агӀор. ХӀинца хӀара хӀокхахь лелош дара, хӀара вай лелош дерг, вай бусулба дин. Вай хьарам лелаш болу некъаш юкъара дӀа а бевлла, вайн дегнаш цӀанделла, вай вовшийн йиша-ваша а хилла, вай дӀагӀур дац те цкъа мукъана а бохуш, схьалаьцна лелош некъ бу-кх вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха гой шуна, нанас дена варх хуьлуш вац ваша, йиша а ца хуьлу. Лара а ца лору шарӀо. Ламаз, марха а долуш, бусулба а волуш верг, ваша а лору, йиша а лору. Тахана вай къаьсташ ду юккъера. Сан сайн шена а ца веза со хӀокхунах юкъаваьлла лелаш ву бохуш. Шуна а хир ма бу, шуна юкъахь хир бу, шуна хир бац аьлча. Делахь, цхьа хӀума ду. Уьш шаьш бохург ца хуьлий ма хиънехь, цара вайн цӀенош а ца дохийна, вайн эвлара маьждигаш а ца дохийна, оппозици бу, и хабар йийцира байн, цаьргара вайн да дукха оккхул даккхий зуламаш а дац. Уьш тӀебоьрзур бу, шаьш лелош дерг хӀумма доцу хӀума ду ма хиънехь. Дала мукъалахь, бусулба дин духа а теттина, керста дин тола а дина, И хир дац, цунах Дала мукъалахь вай схьалаьцна некъ чекхбер бу, аша Делан ницкъ мацара. Хьан вайша тхо аша Геза-Эвлахь дерш дукха дацара тхо, ши-кхо бӀе стаг вазара тхо эцна хӀоьттина. Оцу гӀалашка тӀе дуург дахьан а дезара цара, заправкаш яхьан а езара цара, и техника дӀасаелан а езара цара. Эцциттана и нах схьа кӀезиг, оцу некъаца арадевлла нах бахьана долуш, оцу къонахчунна йолу и Ӏаша ерг, карахь и гӀаж ерг, Ӏаша ерг бен кхин карахь герз доцуш, хӀо еа суткехь цхьацца техника дӀаса ца йолуьйтуш. И нах эцциттана Ӏий, дера уьш совцийна Ӏийна-кх Дала мукъалахь. Аллаху акбар!